Ojaga kisong kamio, kisong kami ni simi homchang imbotok khalinai chontai jora. Ingkai tini khaiman ingkai first of all to sini CA ni demand, CA ni protest. Omnutui tai second link ha sini je Biswajit Butharjakmani pani sagaro 21st November bini justice mani je asol culprit dongno. Tawsu romjaya ko bongno romjar rona bagi sini of protest. Tai third ingkai NRC no tarino Tirpa hasteo implementation khairina ni bagai sing government of Tirpa no protest khayo rally tai fourth ingkai je SDPU ni security o 21st November te gisa got nangmani je SDPU ni masa PG bonobo je nagorik surucha mantra butok khai injured khaijak bono sin Tibrama thormia thangi nago thangi naikya bobo onik injured ebini justice ni bagai tini no rally bas kang na homung ko sumgen protest khai tongo jaga jaga sara Tirpa sin jeo thancha naimani bubagra omoni thurtei bisi ni justice tei joton sung Tirpa sa thanchang lai tongo buar ni bisingtei Bujung makin our constituency Andhra Khobjak China Amchani Joto Lukurok ini Tibramo Thate INPT by Sumchak ini Khobjak rally Sing tini orang omor demand khai tongo je last year CA bino bill pass khai CA engkha bill tomoni acting kha obono Tibrawo chalu khai mangla khri cheng omono obus khai tongo tai dakti no NRC bo chalama khlane Tipra hawo illegal je klai je hapane o hawo borno dakti nona ningthum tai chini bubagarani bisingtei chung thanjani kongno chung biri tomoni kami o thangai o khorangni bisingtei chung joto lukurokno chung chini o thanjani khorangno khnaran bagai chung tini omo hai kami o chung Tibramo Thate INPT bai soye khlai chung o khorangno chung bisai tongo tai chini tako Biswajit Deborma no butharnai rong no Khoraksa Romjang man yagulo tei je main culprit tongai rok dakti no borno romboi borno kerong bisingtei punishment rena ningthum tai chini tako Biswajit nukungno justice rena ningthum tai gobang om haino chini kami amsai rogo gobang mas chung justice mayang tongo on chung o thanchani bisingtei chung joto khabaksa phanbaksa yakbaksa khlai chung chini dofana justice nan bagai chini bubagara khoramni tongo chini bubagara chungal tiduli tongo abon bagai sentini o program bisingte chung joto Tipra hasil lukurama chung omon koina musubo faidi chung joto no khabaksa yakbaksa phanbaksa khlai chung bubagara
amani bisin diklai jeng thanjak lai jeng saljak keplai mainai jeng kokona tongo jeng saimano pal hingga sal o palni bisiti jeng sal nuklainai jeng joto tipar sarok jeng joto tipar sarok jeng joto leader sama jeng thanjak lai cabai jeng buskango jeng corrupted system ni agi jeng fight ke jeng tin tongphani bagai jeng justice tu bunai hindi jeng bubagra lamari tongthani jeng joto jeng bubagra no jeng logiri lainai awan bagai jeng tin o program bisiti jeng omani kok kusana jeng joto no thanjak lai jeng oma hakina tebo kreng kreng jagawo jeng oma hakina program jeng continue khai thangai jesir pondo chi taku bisiti devarmani devarmana bukharai no romui kermi bisiti bono punishment riasa jeng chini taku no justice riasa jeng oma hakina forum saya lai jeng program continue